ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. El perro estaba dormido. El gato estaba dormido. La vaca estaba dormida. La oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también estaban dormidos. Todo estaba en silencio hasta que... Gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo el gato. Ya sé, dijo la vaca, y se acercó a perro y... estornudó en la oreja de perro. Ya sé, dijo la oveja, y oveja se acercó a perro y... gritó en la oreja de perro. Ya sé, dijo cerdita, y se acercó a perro y gritó en la oreja, y todos los cerditos también. Ya sé, dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir otra vez. Entonces el gato hizo y la vaca hizo y oveja hizo el perro seguía dormido. Cerdita hizo y todos los cerditos también. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Colorín colorado, este cuento se ha terminado.